Elbette, pek eyecanlanamız, birincide, çünki endi bir qaç vaqıt keçti, bu bizim sevimli seyircilerimiznen körüşmememizlikke, onıñ içün bu, bu, aytmaq kerek ki, bu svet, dekoratsion, kostümler cetten biraz çoq meşaqatlı oldı, amma bu problemalarnıñ tübünden er şeyden çıqtıq, şükür Allağa, ve bizim Canköy seyircilerimizge bu bizim premyera Beş daqqa nefes spektaklini numayış etmege azırmız. Ne ise, bu qıyınçılıqlarnıñ, men bellesem, tübünden çıqtıq. Devamını körmege isteseñiz, buyurıñız. Мне жаль тех людей, которые не попали на этот спектакль. Мы и смеялись, и плакали. Это очень трогательно и поучительно. Этот спектакль очень нам понравился, у нас аж слезы, я аж еле сдержался, как мужчина, еле сдержался слез, потому что, во-первых, актеры очень известные актеры, нам всем известные, очень хорошо играют всегда свои роли. Mına, mevzusı da bu spektaklniñ pek kerekli dep sayam. Ocım, özüm oca olaraq, mına bu mevzu yahşı köterilgen. Şimdi zemaneviy mevzu, ana-babalar problemleri, siz bilesiz endi, ebediy problema bu. Mına, bizim milletimizniñ ögünde de saqlamaq, tilni saqlamaq, urf-adetlerimizni saqlamaq pek müim iştir. Mına bu siz teatriñiz, mına teatrimiz bizim başlağanı içün pek memnünim. Oçen professionально поставлено, tронуло за душу, даже поплакал, если честно. Вот. Слезы были как и от счастья, и от то, что слышишь спектакль на крымско-татарском языке, и хочется, чтобы побольше таких спектаклей было.